Relasaun libertasaun povu da pátria hanesan moldura ne'ebé atu troka formatu ideia ba pátria husi povu Timor-Leste. Sekretáriu-Jerál RENETIL Joaquim da Fonseca hateten ida-ne'e tersa-feira, loron 18 fulan Maiu tinan ne'e, iha salaun Sentru Nasionál Chega Dili, bainhira halo diskursu relasaun libertasaun povu da pátria hanesan moldura ne'ebé troka formatu ideál ba pátria povu Timor-Leste. Hanesan moldura ida ne'ebé perfeitu liu ba iha ita-nia an, ne'ebé ita hakarak atu to'o. Ida-ne'e mak ha'u haree hanesan idealizmu. Entaun, kuandu ita ko'alia kona-ba idealizmu, iha relasaun libertasaun do povu, libertasaun da pátria, ita hakarak atu hetan formatu ida ideál, formatu ida di'ak liu ba pátria ne'e, pátria ne'e oinsá, i formatu ida di'ak liu, moris ida di'ak liu husi povu Timor-Leste ne'e. Ida-ne'e maka mais ou menus buat ne'ebé maka ami hanoin iha tempu rezisténsia ne'e. Sekretáriu-Jerál RENETIL ne'e mós dehan, atu haree kona-ba idealizmu RENETIL ba povu Timor-Leste nian ukun rasik an, halo diferensia kondisaun ida ne'ebé eziste iha altura ne'ebá, hamutuk ho forsa polítika no sira ne'ebé iha rezisténsia nia laran. Aleinde ne'e, haree ba situasaun atuál, presiza garantia ba sidadaun sira atu goza direitu liberdade iha kontestu ukun rasik an ida-ne'e. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.